Kole ke u fakamalumalu atu ai pē muʻa ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻa e fonua. Fakaʻatā ange pē muʻa ʻa e paenga ni ke toe fofola atu ai pē fala kae fakahoko atu ha fetapa. Pea mo e loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni kāinga fanongo. Talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau sēnolo ʻoku ʻoatu ai e ngaahi talanoa fungani kehekehe pē, kae tautautefito ki he tala ʻo Tonga. Ko ʻetau polokalama ki he ʻaho ni te u ʻoatu ia pē mei he chapter, pe ko e ngaahi series ko eni felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama ko eni ko e episode fika 63 eni pē mei he ngaahi series ko ia. ʻOku ou fakahoko atu foki ʻa e polokalama ko eni ʻi he ʻaho ni ko e ʻaho 9 eni ʻo Mē 2023. Ko e kaveinga ʻetau polokalama, ʻoku ou loto ke u kiʻi fakamāʻopoʻopo mai ʻa e fononga mai, pe ko e tukuʻau mai ko eni ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga, Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua, kae pehē ki he Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻOku ou tui ʻoku mahuʻinga ke tau folahi mai ha ʻata fakalūkufua ʻo e fononga mai ko eni ʻa e ngaahi haʻa tuʻi ko eni. Pea tau toki sio pē ai ki ha ngaahi ʻiveni mahuʻinga naʻe hoko ʻi he taimi naʻe fononga fakataha mai ai ʻa e ngaahi laine ko eni ʻo e haʻa tuʻi. Kimuʻa ke fakahoko ʻetau pōtalanoa, ʻoku ou hūfanga atu ʻi he fakatapu. Fakamolemole ʻalā, fakangofua pē muʻa ʻa e motuʻa ni ke u ngāueʻaki pē ha ngaahi lea angamaheni pē, faingofua ai ʻetau pōtalanoa. Taimi tatau pē ʻoku ou acknowledge heni ʻa Toketā Siaosi Laiū. He ko e ngaahi moʻoni pea mo e ngaahi fakakaukau te u ngāueʻaki, ko ʻeku toʻo mai ia mei heʻene ngaahi fakatotolo ʻi he malaʻe ʻo e hisitōlia ʻo Tonga. ʻOku ou loto ke tau kiʻi folahi mai ʻa e ʻata ʻo e haʻa tuʻi takitaha fakalūkufua pē, pea tau toki sio leva ki he ʻata fakakātoa ʻo e fononga mai ko eni ʻo e ngaahi laine ʻo e haʻa tuʻi. Kapau te tau kamata ʻaki ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga, ʻoku pehē foki naʻe kamata ʻa e fuofua Tuʻi Tonga ʻa ʻAhoʻeitu ʻi he taʻu 950. Pea fononga mai ai ʻa e Tuʻi Tonga mei he taʻu 950 kia Laufilitonga, ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha ia. Ko e Tuʻi Tonga hono 39 ia, ʻa ia naʻe pekia ʻi he taʻu 1865. ʻA ia ko hono fakakātoa, ko e kamataʻanga ko ē ʻo e Tuʻi Tonga naʻe kamata mai pea mei he 950 ʻo aʻu mai ki he taʻu 1865. Fakafuofua ko e taʻu ia ʻe 915 naʻe pule ai ʻa e laine ko eni ʻo e Tuʻi Tonga ʻi Tonga. Ko e laine ko eni ʻa e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua, naʻe toki kamata ia ʻi he taʻu 1350 ʻia Moʻungāmotuʻa. Pea fononga mai ai ʻa e laine ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua ʻo aʻu mai ki he taʻu 1799, kia Mulikihaʻamea, ko e Tuʻi Tonga fakamuimui, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimui taha ia. Tuʻi Haʻatakalaua fika 16 ia. ʻA ia ko e fakafuofua ko ē ki he pule ko ē ʻa e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua, Naʻe pule mei he taʻu ʻe 449. Pea ko e tafaʻaki ko ē ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻe toki kamata foki ʻa e Tuʻi Kanokupolu ʻia Ngata, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ia ʻi he taʻu 1550. ʻO aʻu mai ki he ʻaho ni, ʻoku kei laumālie pē ʻa e laine ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia kapau te tau fika pē mei he taʻu ko ia, 1550 ki he ʻaho ni, ko e taʻu eni ʻe 473 ʻa e pule ʻa e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi Tonga. ʻA ia ko e ngaahi fakakaukau fakalūkufua pē eni ʻetau sio tahataha ki he fononga mai ʻa e ngaahi laine takitaha ʻo e Haʻa Tuʻi. Ka ʻoku ou loto ke tau ʻomai e foʻi ʻata fālahi ko ia, ʻo fālahi mai ki he ʻata fakalūkufua ʻo e fononga mai ʻa e ngaahi laine takitaha. Ko 950 naʻe mahino pē foki ko e fuofua Tuʻi Tonga ia ʻa ʻAhoʻeitu. Pea naʻe fononga mai leva ʻa e Tuʻi Tonga, pea mei he fuofua Tuʻi Tonga ʻo aʻu mai ki he Tuʻi Tonga hono 24, kia Kauʻulufonua Fekai. Fakafuofua ko e taʻu 1350 ia. Pea fokotuʻu leva ʻe Kauʻulufonua Fekai ʻa hono tehina, ʻa Moʻungāmotuʻa, ke hoko ia ko e fuofua Tuʻi Haʻatakalaua ia. Ko e fononga mai ko eni naʻe fononga fakataha mai leva ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga pea mo e Haʻa Tuʻi Haʻatakalaua, ʻo aʻu mai ki he taʻu 1550. Ko e kuonga ko eni ko e kuonga ia ʻo Moʻungātonga. Ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika ono ia. Pea naʻe fakanofo leva ʻe Moʻungātonga ʻa hono foha, ʻa Ngata, ko e fuofua Tuʻi Kanokupolu ia. Naʻe fononga fakataha mai leva ʻa e Haʻa Tuʻi ʻe tolu ko eni, ʻo aʻu mai ki he taʻu 1797. Ko e taʻu fakahisitōlia moʻoni eni. Ko e ʻaho 29 ʻo ʻEpeleli 1797, ko e ʻaho ia naʻe pekia ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 13, ko Mumui ia. Ko e ʻaho 12 Sune 1797 ai pē, ko e ʻaho mo ia naʻe pekia ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻUluaki. Pea ko e ʻaho 24 ʻo Siulai 1797 ai pē, tokua ko e ʻaho ia naʻe fāʻeleʻi ai pea naʻe ʻaloʻi ai ʻa Laufilitonga, ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha. Ko ʻene aʻu mai ko ē ki he taʻu 1799, ko e toe taʻu fakahisitōlia mo eni. Ko e taʻu ia naʻe fakapoongi ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 14, ko Tukuʻaho ia. Pea ʻi he taimi tatau pē, ko e taʻu ia naʻe fakapoongi ai pea mo e Tuʻi Haʻatakalaua fakamuimui taha, Mulikihaʻamea, ko e Tuʻi Haʻatakalaua fika 16 ia. Naʻe fakapoongi mo ia ʻi he taʻu 1799. Ko e taʻu tatau pē, ko e taʻu ia naʻe ikunaʻi ai ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ʻa ʻene ngaahi feinga tau ko eni ʻi Tongatapu. Pea ko e taʻu 1799, ko e ʻosi e ikuna ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua, pea naʻa ne fakanofo leva ʻe ia e fuʻu puakatea ʻi Hahake, tokua ko e Tuʻi Kanokupolu ia. Pea naʻa ku ʻosi lave au ki he ngaahi ʻuhinga ko ia ʻi he ngaahi polokalama kimuʻa, pea heʻikai ke u toe ʻoatu e fakaikiiki ko ia. ʻO ne aʻu mai ko ē ki he taʻu 1800, ko e taʻu ia naʻe fakahoko ai e Tau Fakalelemoa, pea naʻe takiʻi mai ʻe he toʻa ko eni pea mei Hihifo, ko Vahaʻi. Pea naʻe mahino foki naʻe ikunaʻi pē foki ʻe Vahaʻi ia e tau ko eni. Pea fakanofo leva ʻe Vahaʻi ia ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 15, ʻa Maʻafu-ʻo-Limuloa. Ka ko e meʻapango naʻe ʻaho taha pē, naʻe fakanofo ʻaho pē pea fakapoongi poʻuli ʻa e Tuʻi Kanokupolu ko eni. Ko e ngaahi meʻa mālie naʻe hoko atu ʻi he fononga mai ʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he taimi ko eni. Mei he taʻu 1800 ki he taʻu 1806, ʻoku pehē naʻe ʻikai ke toe fakanofo ha Tuʻi Kanokupolu ia. Naʻe toki foki mai ʻa Tupoumālohi ia mei Fisi, ʻo toki fakanofo ia ʻi he taʻu 1806. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. Pea naʻe pehē naʻe lau māhina pē pea mo e pule ia ʻa Tupoumālohi, pea ʻalu leva ia ki Haʻapai, ʻo nofo ʻi Haʻapai. Ka manatuʻi foki ko e taʻu 1806 ko e taʻu fakahisitōlia mo ia. Ko e ʻaho 29 Nōvema 1806, ko e ʻaho ia naʻe puke ai ʻe Fīnau ʻUlukālala ʻa e Poata Pilinisi ʻi Lifuka. Pea tau fononga mai ai pē ʻo aʻu mai ki he taʻu 1807. Taʻu 1807 ko e taʻu ia naʻe toe foki mai ai ʻa Fīnau ʻUlukālala ʻo tauʻi ʻa e kolotau Nukuʻalofa ʻi he taʻu 1807. Fakatokangaʻi ange ko e taʻu 1807 ki he taʻu 1812, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu ia ʻi he taimi ko eni. Naʻe toki fakanofo ʻa Tupoutoʻa ia ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia ʻi he taʻu 1812. ʻA ia te tau fakatokangaʻi leva heni ʻa e poini ʻoku ou talanoa ki ai, ʻa e kamata ke ʻikai ke fuʻu mahuʻinga ʻa e Tuʻi Kanokupolu. ʻI ai e ngaahi taʻu naʻe fakanofo ai, ʻi ai mo e ngaahi taʻu lahi naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu ia ʻe fakanofo ai. Pea ko e taʻu 1820 naʻe pekia leva ai ʻa Tupoutoʻa, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia. Pea mei he taʻu 1820 ki he taʻu 1826, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu ia naʻe fakanofo. Naʻe toki fakanofo e Tuʻi Kanokupolu ia he taʻu 1827. ʻA ia ko Aleamotuʻa ia naʻe fakanofo ai ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. ʻA ia ko e poini ko ē ʻoku ou fakaʻamu ke fakamaʻu atu ʻi heʻetau kiʻi polokalama ko eni. Neongo naʻe ʻosi pekia ʻa e Tuʻi Haʻatakalaua ia ʻi he taʻu 1799, ka naʻe fononga mai pē Tuʻi Tonga pea mo e Tuʻi Kanokupolu. Ka ʻi he taimi tatau naʻe fononga mai e Tuʻi Tonga pea mo e Tuʻi Kanokupolu, naʻe fetōʻaki pē. Naʻe ʻikai ke pehē naʻe fakanofo ʻa e tuʻi ia ʻi he taʻu kotoa pē, ʻo hangē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai. Ko e tafaʻaki ko ē Tuʻi Tonga, naʻe toki fakanofo ʻa Laufilitonga ia ʻi he taʻu 1827 ai pē. Naʻe fakanofo ʻa Laufilitonga ia ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha ia. ʻA ia ko e Tuʻi Tonga hono 39 ia. ʻA ia ko e talu ia pea mei he taʻu 1810, ko Fuanunuiava ia e Tuʻi Tonga hono 38. Ko e pekia ko ē ʻa Fuanunuiava ʻi he taʻu 1810. Pea talu mei ai, naʻe ʻikai pē ke toe fakanofo ha Tuʻi Tonga ia. Mei he taʻu 810 ia ki he taʻu 826, ʻikai pē ke toe fakanofo ha Tuʻi Tonga ia. Toki fakanofo pē ʻa Laufilitonga ʻi he 1827. Ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha ia. Pea ko e Tuʻi Tonga hono 39 ia. ʻA ia ko e 1827 ko e taʻu fakahisitōlia mo ia. Ko e taʻu pē ia naʻe toki fakanofo ai ʻa Aleamotuʻa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. Pea fakanofo ai pē pea mo Laufilitonga, ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha ia, Tuʻi Tonga hono 39. ʻA ia kapau te mou fakatokangaʻi e ngaahi taʻu ʻoku ou talanoa atu ai, ʻoku lahi e ngaahi taʻu ia naʻe misi ʻe he Tuʻi Kanokupolu, kae pehē ki he Tuʻi Tonga, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tuʻi ia he taimi ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻa ku ʻosi lave au ki ai he ngaahi polokalama kimuʻa. Taimi ko eni ia, naʻe pule ʻa e kau warlord ia. Ko ia pē ʻe toʻa, ko ia ia ʻe hoko ko e taki fonua, ko e hau ia ʻa e fonua. ʻA ia kapau te mou fakatokangaʻi e ngaahi poini naʻa ku lave ki ai, Lahi ʻaupito e ngaahi taʻu ia naʻe misi ʻe he Tuʻi Kanokupolu kae pehē ki he Tuʻi Tonga. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ngaahi tuʻi ia naʻe fakanofo ʻi he ngaahi taʻu ko ia. Ko e Tuʻi Tonga ia naʻe ʻosi mahino pē foki ia. Ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha pea toki fakanofo ʻa Laufilitonga, ko Fuanunuiava. Naʻe pekia ia he taʻu 1810. Pea ikunaʻi leva ʻe Tāufaʻāhau ia ʻa e tau ʻi Velata ʻi he taʻu 1826. Pea toki fakanofo leva Laufilitonga ʻi he taʻu 1827. Ko e Tuʻi Tonga fakamuimui taha ia. ʻA ia mei he taʻu 1810 ki he taʻu 1827, toki fakanofo ai ʻa Laufilitonga ki he laine ko ē ʻa e Tuʻi Tonga. Ka ko e talu pē mei he taʻu 1810 ki he taʻu 1826, naʻe ʻikai pē ke ʻi ai ha Tuʻi Tonga ia naʻe fakanofo ʻi he vahaʻa taimi ko ia. ʻO hangē pē ko e ngaahi poini naʻa ku ʻosi lave ki ai kimuʻa, ko e 1800, naʻe fakanofo ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 15, Maʻafu ʻo Limuloa, pea pekia pē ʻi he taʻu tatau. Pea mei he taʻu 1800 ki he taʻu 1806, toki fakanofo ai ʻa Tupoumālohi ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. Pea mahino pē foki naʻe taimi nounou mai ʻa Tupoumālohi. Pea mei he taʻu 1807 ki he taʻu 1812, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu ia ʻi he taimi ko ia. Hangē ko ē naʻa ku ʻosi lave ki ai ʻanenai, naʻe toki fakanofo ʻa Tupoutoʻa ia ʻi he taʻu 1812. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 17 ia. Pea pekia leva Tupoutoʻa ʻi he taʻu 1820. Pea mei he taʻu 1820 ki he taʻu 1826, ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu. Toki fakanofo ʻa Aleamotuʻa ʻi he taʻu 1827. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 18 ia. Pea taimi tatau pē 1827 toki fakanofo ai pea mo Laufilitonga. ʻO hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi fakamaʻalaʻala atu ʻanenai. ʻA ia ko e fakaʻosinga ko ē senituli 18 ki he vaeuaʻanga ʻo e senituli 19, ko e ngaahi taʻu fakahisitōlia eni ki Tonga. Naʻe hā mahino mai heni ʻa e struggle for power, ʻa e fuhu ki he mafai fakapolitikale. Pea koeʻuhi ko e ʻuhinga ko ia, naʻe fetōʻaki ai hono fakanofo ʻa e Tuʻi Kanokupolu kae pehē ki he Tuʻi Tonga. ʻO lahi e ngaahi taʻu ia naʻe misi, naʻe ʻikai ke fakanofo ai ha kau tuʻi ia. Kae mafai lahi ange pē ʻa e kau warlord ia pea mo e hau. ʻIkai ke nau toe mahuʻingaʻia nautolu ko hai e tuʻi. Naʻa nau mahuʻingaʻia pē nautolu ko ia pē ʻoku mālohi, ko ia ia ʻe taki. Pea ʻikai ke ngata pē ʻi he pule ʻa e hau ia ʻi he taimi ko eni, naʻe feʻao e kakai ia pea mo e fakamamahi lahi moʻoni ʻa e kau hau pea mo e kau toʻa ko eni he kuonga ko eni. Kae tautautefito ki he kau commoners, pe ko e kau kakai tuʻa. Naʻe lahi ʻaupito siʻono fakamamahiʻi kinautolu ʻe he kau hau. Pea hā mahino mai hono ngaohikoviʻi kinautolu. ʻIkai ke ʻi ai hanau mahuʻinga pea feilaulau hono tala ʻa kinautolu ko e keinanga ia e fonua. He ʻoku ʻikai hanau mahuʻinga ʻanautolu ia ʻi he fonua. Fakatatau ki he ngaahi fakamatala ʻa Malina naʻa ne ʻomai fekauʻaki pea mo e ngaahi lea ʻa Fīnau ʻUlukālala ki he kakai ko eni. Kae kehe, ko e ngaahi fakamamahi lahi naʻe fakahoko ʻi he kuonga ko eni, naʻe pehē naʻe taimi ia naʻe ngāueʻaki ʻe Fīnau e ngaahi meʻafana ʻo fekau ha faʻahinga ke nau fana ʻa e kakai. Ko e ʻai pē ke maʻu ai ʻene oli. Taimi ʻoku mate ai e kakai pe ko e kaka ha taha ʻi ha meʻa ʻoku māʻolunga, pea fekau ʻe Fīnau ha tokotaha ke fanaʻi ke tō ki lalo, kae maʻu ʻene oli. Ko e fakamatala mālie ʻa Malina pehē naʻe ʻeke ʻe Malina kia Fīnau, ko e hā e meʻa ʻoku ke fakahoko ai e ngaahi ʻulungaanga taʻefeʻunga ko eni? Pea ko e tali ko ē ʻa Fīnau, ʻoku feʻunga pē ia, he ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha mahuʻinga ia ʻa e kakai tuʻa. Ko e taha e ngaahi fakamamahi ia naʻe fakahoko ʻe he kau hau ʻi he taimi ko eni. Tokua ko e taimi ko ē Tukuʻaho naʻe tuʻutuʻuni ia ke tuʻusi kotoa e nima hema ʻene kau kuki. Pea tau fakaʻuta ange ā ki he ngaahi tuʻutuʻuni fulikivanu naʻe fakahoko ʻi he taimi ko ia. ʻOku ʻi ai foki e talanoa ʻo pehē ko e kuonga ko ē Teukava, ko kinautolu ko ē naʻe faʻa lau ʻoku ʻi ai e ngaahi mahaki ki honau fakatangata, hūfanga he fakatapu. Pea naʻe fekau leva ʻe Teukava ia ke ʻomai ʻa e faʻahinga ko eni, pe ko e mātuʻa tangata ko eni. Pea ʻomai leva pea mo e huka, ʻo huka ki honau fakatangata fakatulou atu. Pea hamu mai ki tuʻa. Pea tokua ko e meʻa ē naʻe vaʻinga ʻaki ʻe Teukava ʻo maʻu ai ʻene oli ʻaʻana ia ʻi hono fusi mai ʻa e fakatangata ko eni, ʻa e siʻi kāinga ko eni naʻe lau naʻa nau maʻu ʻa e faʻahinga mahaki ko eni, ko e mahaki ki honau fakatangata. ʻO mahino ko e faʻahinga mahaki ko eni, ko e fōlalahi ʻa e ngaahi fakatangata ko eni. Pea pehē naʻe fakahoko ʻa e ngaahi kātoanga. Pea ʻomai ʻe Teukava ia ʻa e faʻahinga ko eni, pea fekau ke ʻai ha ngaahi hukahuka ʻaki ʻenau ngaahi fakatangata ʻo fusi mai ki tuʻa. Ko e ngaahi vaʻinga pē ko ia naʻe fakahoko ʻe he kau toʻa ʻi he ʻaho ko ia. Ka ko e fakamamahi lahi ia ki he siʻi kau tuʻa ʻi he ʻaho ʻaneafi. ʻOku ʻi ai foki pea mo e ngaahi fakamoʻoni ʻo pehē naʻe ʻosi tokateu ʻa Fīnau ia ke fakapoongi pe tāmateʻi ʻa Tupoutoutai. Ko Tupoutoutai ko e taha ia ʻo e kau taula naʻa nau ngāue ki he ʻofefine ʻo Fīnau ke faitoʻo pea ʻikai ke lava ke fakamoʻui. Pea naʻe mamahi lahi ʻaupito ʻa Fīnau ʻi he mate ʻene ʻofefine. Pea naʻe ʻosi ʻi ai ʻene palapalani ʻaʻana ia ke fakapoongi ʻa Tupoutoutai. Ka ko e meʻapango, he naʻe ʻuluaki pekia ʻa Fīnau ia, ʻo teʻeki hoko ʻa e palani ko eni. Ko e ngaahi taʻu ko eni fakaʻosinga ʻo e senituli 18 ki he vaeuaʻanga ʻo e senituli 19, ʻoku ou pehē ko e ngaahi taʻu ko eni ko e Dark Age ia ʻa Tonga. Ko e kuonga fakapoʻuli eni naʻe feʻao pea mo Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Lahi hono tāmateʻi e kakai, lahi hono fakamamahiʻi e kakai, lahi mo hono tāpalasia e totonu e kakai. Maʻu pē ʻe he houʻeiki ia pea mo e kau toʻa e meʻa lelei. Tokua ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha totonu ia ʻa e kau tuʻa ke nau maʻu ha koloa. Naʻe fakapāpeliane ʻaupito e moʻui ia ʻi Tonga. ʻIkai ke toe ha faʻahinga fakamamahi naʻe fakahoko ki he kakai tuʻa ʻi he ʻaho ko ia. Pea ko e ngaahi hisitōlia ko ia naʻa ku ʻosi lave au ia ki ai. Mou toki vakai atu pē ki he ngaahi vitiō kimuʻa, ʻoku ʻosi fakaikiiki kotoa ai e ngaahi talanoa ko ia. Ka ko e meʻapango foki ʻa e hū mai ʻa e lotu ʻi he kuonga ko eni, kae tautautefito ki he Wesleyan Mission, naʻa nau hū mai ʻi he taʻu 1822. Fuofua taimi ia naʻa nau hū mai ai, kae tautautefito kia Misa Lole. Naʻe faingataʻa ʻaupito ke nau hū mai ʻo establish ʻa e lotu ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? Naʻe fuʻu pāpeliane ʻaupito e moʻui ia ʻa Tonga. Naʻe faingataʻa ʻaupito. Naʻe puleʻi pē ʻe he kau warlord ia ʻa e meʻa kotoa pē. Pea ko e taha e ʻuhinga tefito ia naʻe faingataʻa ai ʻa e hū mai e lotu ʻi he kuonga ko eni, 1822. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha Tuʻi Tonga ia, pe ko ha Tuʻi Kanokupolu ia ke pule ʻi he kuonga ko eni. Hangē pē ko ē naʻa ku ʻosi lave ki ai kimuʻa, taimi ko eni fetōʻaki pē ʻa hono fakanofo ia e Tuʻi Tonga mo e Tuʻi Kanokupolu. Misi atu e ngaahi taʻu, fakanofo atu ʻi he ngaahi taʻu, fakapoongi atu e faʻahinga. Pea ko e taimi ko ē naʻe hū mai ai ʻa e lotu ʻi he taʻu 1822, pea mo Misa Lole, naʻe faingataʻa ʻaupito. He naʻe ʻikai ke ʻi ai ha taki, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha tuʻi ʻi he kuonga ko eni ke ne fakahoko ha tuʻutuʻuni fakalūkufua. Pea ko e meʻa pē naʻe iku ki ai, ko e hū mai e lotu ʻi he kuonga ko eni, naʻe lahi siʻono fakamamahiʻi kinautolu, pea nau foʻi, pea nau toe foki pē ki he ngaahi fonua naʻa nau ō mai mei ai. Ko e ngaahi kaveinga ia ko ia te u toki lave au ki ai. Pea ʻoku ou loto ke fakamamafaʻi atu he polokalama ko eni. Ko ʻetau ngaahi polokalama ʻe muimui mai ʻi he polokalama ko eni, ʻoku ou loto ke u foki ʻo talanoa ki he hū mai e lotu, ka tautautefito ki he kamataʻanga ʻo e hū mai e kau LMSA, ʻo aʻu mai pē ki he kuonga ni, taimi naʻe tali ai ʻa e lotu. Ka kehe, ko e kiʻi fakamāʻopoʻopo ʻetau fononga mai e ngaahi haʻa tuʻi ʻe tolu ko eni. Pea ʻoku ou tui pē au ia ʻoku mahino pē ngaahi kaveinga ia ko ia. Ka ko ʻetau polokalama hoko, te u foki ʻo talanoa mai ʻi he hū mai ʻa e lotu faka-Kalisitiane ki Tonga. ʻOku ou fie fakaʻosi ʻaki ʻetau pōtalanoa ʻi he ʻaho ni ʻa ʻeku ʻoatu pē ha kiʻi komeni pea mei he ngaahi fakatotolo naʻe fakahoko ʻe Toketā ʻIlaiū. ʻOku tui foki ʻa e kau poto ʻe niʻihi naʻe kamata ʻa e Haʻa Tuʻi Tonga ʻa Hōʻeitu mei he 950. Ka ko e tui ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, naʻe kamata ia ʻi he taʻu 350 pe ko e taʻu 450. Pea ʻoku ʻi ai pē ngaahi ʻū ʻanalaiso fakalōsika mo e philosophical analysis naʻe fakahoko ʻe ʻIlaiū ke fakatonuhiaʻi ʻaki ʻene argument. Ka te u toki talanoa ki ai ʻi ha ngaahi polokalama ʻamui ange. Pea kapau te tau falala ki he poini naʻe ʻomai ʻe ʻIlaiū, naʻe kamata ʻa e Tuʻi Tonga mei he 350 pe ko e 450. Pea ʻoku ou fakafuofua mei ha ʻAhoʻeitu kia Laufilitonga, kapau naʻe kamata mei he 350, meimei taʻu ia ʻe 900, 1500 ʻa e pule ʻa e laine ʻo e Tuʻi Tonga. Ka kehe, ko e kiʻi tānaki atu pē ia ʻa e kiʻi poini mahuʻinga naʻe tānaki mai ʻe Toketā ʻIlaiū. Ka ko e ngataʻanga ʻetau polokalama ki he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakamolemole atu kapau naʻe ʻi ai ha lea naʻe tō ki tuʻa. Fakaafeʻi atu ai pē kimoutolu ʻoku mou foʻou mai ki he sēnolo ko eni, mou subscribe mai he ʻe hokohoko hono ʻoatu e ngaahi talanoa mālie pea mei heʻetau sēnolo. Ka tau koma pē muʻa ai, leveleva e fetapa.